Kenapa dahak ada bercak darah sedikit tanpa batuk? Dahak yang mengandung bercak darah atau disebut dengan hemoptisis dapat disebabkan oleh berbagai hal, seperti yang pertama, infeksi saluran pernapasan. Infeksi pada saluran pernapasan seperti bronkitis atau pneumonia bisa menyebabkan iritasi pada saluran pernapasan dan mengakibatkan hemoptisis. Kedua, radang paru-paru, pneumonia, atau tuberkulosis, TB, dapat menyebabkan hemoptisis, terutama pada tahap yang lebih lanjut. Ketiga, kanker paru-paru. Kanker paru-paru adalah salah satu penyebab hemoptisis, terutama pada stadium lanjut.